Hello bhai chon jatran lam so go ani Kokborok ST YouTube channel lo chon tabo kinala nya BF first semester Kokborok major paper 5 ni to mani question the answer nora video na paitha jora nai dite video na paitha jora nai mani ogol saja khaba video na like channel subscribe clear be de fighting ge chon tabo nala nya question number 1 tongo bo thungnok puila no bisingo musajak a thungnok no sinai sabo te bo bisiwo hinge orni phirongmung tongo kok phirongmung tongo Lamani Homchang Sinenka Olendrolal Tripura bo 1973 bisiwo obono sikariwo taboke 2 number tongo bo thungno puila roman script by sijak te sinai ni mungtamo bo bisiwo kokphirong tongo Bengsional hindo obonoke Sinenka Semla Deborma 1973 to 1974 bisiwo parwande sikariwo taboke 3 number question tongo Khasia thungnokno sinai sabo te bo bisiwo sijak khado kokphirong tongo Nogendra Deborma 1976 bisiwo taboke 4 number tongo Nobar Domsani kothoma no thungnok no sinai sabo te bo bisiwo kokphirong tongo Nogendra Deborma 1983 bisiwo taboke chong nailenya 5 number tongo imangni bipiri kokbono thungnok no sinai sabo te bo bisiwo kokphirong tongo Nogendra Deborma 1982 bisiwo taboke chong nailenya 6 number question monakni chati te achaima ha thungnok no sinai sabo kokphirong tongo Nogendra Deborma Mirik thungnok sabo sui te bo bisiwo kokphirong tongo Nogendra Deborma 1984 bisiwo taboke chong nailenya 8 number butuwa sani kothoma thungnok no sinai sabo te bo bisiwo kokphirong tongo Nogendra Deborma 2008 bisiwo taboke chong nailenya 9 number nukhung hamari bosong thungnok no sinai sabo te bo bisiwo kokphirong tongo Nogendra Deborma 1983 bisiwo taboke chong nailenya 10 number thapala ni sindur thungnok no sinai sabo te bo bisiwo kokphirong tongo Nogendra Deborma 1984 bisiwo taboke chong nailenya aitorma thungnok sabo sui te bo bisiwo kokphirong tongo Nogendra Deborma 1986 bisiwo taboke tongo 12 number Kokborok Kokrupayo puila thungnok sinai sabo te thungnok ni mung tamo hinge kokphirong tongo Sudanmo Deborma hinga Injia cholo hinge taboke chong nailai 13 number tongo bo thungnok puila sijak te bo bisiwo kokphirong tongo Igie cholo 1948 bisiwo taboke chong nailai 14 number Igie cholo thungnok no sinai sabo te bo bisiwo sijak kokphirong tongo Sudanmo Deborma 1948 bisiwo taboke 15 number tongo Sudanmo Deborma by sijak ulnoi thungnok ni mung tamo kaisa ke tongo porikhit tai kaisa tongo porikhit by bidroh hinge take 16 number tongo Kokborok soisoi by sijak thungnok ni mung tamo te bo bisiwo sijakha kokphirong tongo Bengsional 1973 bisiwo taboke tongo 17 number Bengsional thungnok no sinai sabo te bo bisiwo o thungnok sijakha hinge kokphirong tongo Semla Deborma 1973 bisiwo parwan dayo taboke 18 number question tongo bubar thungnok no sinai sabo te bo bisiwo sijakha kokphirong tongo Nondo Kumar Deborma 1970 bisiwo taboke chong nailenya 19 number tongo Nondo Kumar Deborma by sijak puila thungnok ni mung tamo te bo bisiwo sijakha kokphirong tongo bubar 1970 bisiwo taboke chong nailenya 20 number ni longtrai ni ekalobbo thungnok no sinai sabo te bo bisiwo sijakha kokphirong tongo Nondo Kumar Deborma take 21 number tongo bo bisiwo theater eba rochap mung bodol songsajak misungo hinge taboke kokphirong tongo 1950 bisiwo taboke 22 number tongo lamani homchang thungnok no sinai sabo te bo bisiwo sijakha kokphirong tongo Olendrolal Tripura 1973 bisiwo taboke 23 number tongo Selersa Mungoi
gai ango geng pala eba thungnok bo hodani lukurok musalai kha kok phirmung tongo jomatia dofa 26 number tongo buini hambara baithang dogra thungnokno sinai sabo tei bo bisuo sijakha kok phirmung tongo ruhi chandra deborma 19 August 2016 bisuo tabake jonai 25 number tongo 25 number tongo sampili theater center sentry sabo sentry motha bo bisuo songsa jakha kok phirmung tongo 1997 bisuo tabake 26 number tongo tiari drama 8 abo 8 do patai tongo cultural center motha bo bisuo songsa jakha kok phirmung tongo 1995 bisuo ngetirene video hasona paithak norongno hambai video paisa jora naimani bagoi tabo norong bagai te boto biphinai kaham gena nor video no like channel subscribe te video no share khlai ribedi